En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Dios Todopoderoso, que habéis sufrido la muerte sobre el árbol de la cruz, por nuestros pecados, acompañadme. Santa Cruz de Jesucristo, ten piedad de mí. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Santa Cruz de Jesucristo, rechazad de mí toda arma cortante y de fuego. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Santa Cruz de Jesucristo, derramad sobre mí todo bien. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Santa Cruz de Jesucristo, descartad de mí todo mal. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Santa Cruz de Jesucristo, haced que alumbre el camino de la salud. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Santa Cruz de Jesucristo, rechazad de mí todo atentado de muerte. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Santa Cruz de Jesucristo, presérvame de accidentes corporales y temporales. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Que yo adore la cruz de Jesucristo por siempre. Jesús de Nazaret crucificado, tened piedad de mí. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Haced que el espíritu maligno y nocivo se aparte de mí por los siglos de los siglos. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sé mi verdadera luz. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, ten piedad de mí. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sé mi esperanza. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, aleja de mí todo temor a la muerte. Oh Santa Cruz de Jesucristo, derrama en mi alma el bien. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, hazme entrar en el camino de la salvación. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, presérvame de todos los accidentes temporales y corporales, para que pueda adorarte por siempre. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sé mi fortaleza en los días de abatimiento. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sosténme cuando tienda a sucumbir. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sé mi descanso, mi paz y mi alegría. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sé mi esperanza y mi fuente de energía. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, ten piedad de mí. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare,
le diré que no tiene parte de mi alma porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Oh Santa Cruz de Jesucristo, sé mi esperanza. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré que no tiene parte de mi alma porque el día de la Santa Cruz recé 1000 veces. Jesús, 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 Jesús. Jesús mío, por la amargura que sufriste por mí en la Santa Cruz, principalmente cuando tu alma tan sagrada se separó de tu cuerpo, ten piedad de mi alma cuando se separe de este mundo. Concédeme el valor necesario para soportar mi cruz a imitación tuya. Enséñame a llevar con paciencia todos los sufrimientos. Que mi temor a ellos se convierta en virtud. Amén.